Koktungma kasih fake takuk Ojit Deborma Bodol Misil Parani takuk Ojit Deborma na butharnai tini Jraina Thanani police by manjakna nangkha tabo borok Jraina Thana police station no takuk Ojit no butharnai ingkha bini nijini hik tai bin bihik ni chasmai sanai jela bini bihik chasmai chai tongnai jela asalani mungka Bishal Deborma kami ingkha jompui jola Narok Jaya kare tong nai tong Tripura Today News इस साइड हो जाओ, इस साइड से इस साइड हो जाओ, आप इस साइड हो जाओ, थोड़ा साइड हो जाओ। আমাদের ইতিহাস দেখব আমরা লোক আছে বইয়ের গাড়ি আমরা কাছে গাড়ি যা গাড়ি এটা আগে রাখো তো দাঁড়িয়ে দেখলাম Abo kaya gotona ka haise chini kaka chini parani ani nog ni kaka boro ko buri bai sala bini mamla tongmani sala bono horo phai chini kaka thui tongmani kaka no bui bothar phakya rod bai Ojit Deborma tabung nok tam nai sung tabuk jastik nayo bono bothanan bagai phasi nayo sabo bothar sajaman ka bihik bini bihik bai juk khaye hamjang masala bono bothar buron na hamjang masala chompuni agi rogono rok sajaman bora go bahake ko bolla ja kuna agi gari rok to nugo sung haipana saimia bini dara sung so phayo hone sung gari nong maro no sung hai sande ha khaya ta nge tabu khonga abu thaman bising te hanga boi banu ba kya dana gini bororo gari banyak khaye adi no gari o jaga phayo apuna mang batha payo ko sangka wan sukana bini dar nor phanya na ja ko gari or mang batha payo to o jara chomting na ko ja bo to do tongai buya chini ka kha bile borok kaham boke wala ma krui sulai ma krui aba haita bo busa kana ti haji sinayo busa kana ti bo busa ka yang bini ma hamza ka jang phasi na yo sung phasi na yo ora ani chukbai no je cost ka ke putha ka bono phasi de nan torkar bo bihi kung to tui bahake busanya buthari mangkha
busaron jiban mo bisam bahe kisam khairo gya aso busa o papa hanai angko kabu changmani bumangai bo bahe bkhayo gya aso busa bo ba 10-15 বছর সংসার থাকা bo bahe buthana musong abam bagai sam jasting nai thuynaini bihingni para ke borong bolbi sadar para para kasano hamdang si kajago hamdang kajo para kasya bolto para kana kana ta nokta muansa hamdang si kajak layung ke tini tangai apa hai pati mung ro bini bising te bo alka sala ba isa semai jawang bagai busanya bo buthanan bajja tang thana aba hai Berani চরিত্র হামিয়া khoma phangyo ta সভা ভাঙিয়া বিনি an bagini bo busanyam tiki buthari mano বড় ফরিনে সারা জীবনী বাকি পুরা Busa. একদম শাস্তি না bin besake koro bose busa khorong nai masa okara hangkai boyo school poribo te khorok sangka nasari poribo bini a busa sarai usu bosai jango ani mama phayo ani mama ani papa no angko bui butharo misau borok maisa la yo muya bai te chuang nung sao so kharo chuang nung misau are bona bini asrang bini mama le toda tong soi bini mama khai soi mama kurai amra bo tangno mama khapeta mama ni sao ta sura asuk